Tapat sa tapat. Inside outside. Botsokoy Planas versus Anton Cortez. 250 na baon, Botsokoy Planas. So, expert of final. Expert final. So, naagi pa dito sa Asuncion, Davao del Norte. Nada Botsokoy Planas, Anton Cortez, Amboya Parcon, Bibi Mangke, Philip Pibilio, The Whole Shot King, Kemboy Pineda, Galicia, The Captain, 113, Bayat, Desi Pineda. Adalah The Hunter. Bay, asa inyo ha, bay? Jinsan. Tapos sa Navarro Racing Team o Team Bacquiao, siyempre sa family o please i-follow ninyo si Ting Tulak. Ayun, no? Michelin Rivera from Jinsan City. 2 na kapital, pero ilang motocross? Why kapital? Kay why motocross? Oh, grabe na muna ang race track. Isaray blue. Pula. Pula. Shout out Honda. Mga organizer. Bossing, Boss John Cortez, pare. The Whole Shot Man. Amiguana, kaya ito ang subsidy. Mani kumpare. Mani organizer dire. Okay, ato Mga follower dire oh. Papel lang sila, papel. Official 30 seconds girl from Butuan. Wala! Nakaw ng bata! Anton Cortez got the whole shot! Botsokoy Planas on second. Ala, nakabuhay ang bata. Anton the bullet on the lead. Ara, whole shot bay. Bata! Grabe! Botsokoy Planas versus Anton Cortez. 250 na baon, Botsokoy Planas. Nangunguna na. Hop. Nara Botsokoy versus Anton. Dikit ang laban. Allah. Dikit ang laban. The racetrack is red. Namumula ang race track. Grabe. Salida sa mga bata ba eh. Outside, inside, outside. Grabe. Estel on the lead. Botsokoy Planas, Anton Cortez on second. Michelin Rivera on third. Bibilio, Kemboy Pineda, Amboya Parcon, Galicia. Ayun no. Finish line. Allah! Michelin! Grabe ka, Michelin Rivera. Allah! Jesse Estel Botsokoy Planas nangunguna ang nag-isang 250cc. Parang dumidistansya na si Botsokoy kay Anton Cortez. Wow, 250 lang ang baon, Botsokoy Planas. Grabe ka, Botsokoy Planas. Nangunguna, grabe, Galicia. Uy, naslow down si Anton ang iskin. Hala, Michelin. Nadali ni Michelin Rivera ang atong banting. Hi. Naroy, libango na. Sayang, Michelin Rivera. Libango na, gawa pa. Ato na, libango. Botsokoy, break away nas Botsokoy. Ang 250, umuusok. Sa sa ikatulo si Bibilyo na sa ikatulo. Ikaapat, Kemboy Pineda. Ikalima, Amboya Parcon. Sayang, Galicia. Michelin.
Michelin Rivera. Botsokoy. 250 lang baon. Anton Cortez on second. Bibilio third. Kimboy Pineda. Amboy Aparcon. Ikalima. Ikaunom Galicia. Ikapito Michelin Rivera. Sumimplang Michelin guys. 14 oy. And then Jesse. Grabing 250. Pawirang Botsokoy Planas. 250 pa na ha. Kung sana kaya ko 450 na. Ha? 250 pa na. Samotag mo 450. Ara. Ayun no. Ara. Estel Botsokoy Planas nag-iisang 250. Grabe. Anton Cortez on second. Grabe ka. Ayan, Kimboy. Ikalima, Amboy Aparcon. Then Michelin Rivera Rivera. na ikaw nom. Allah. Galicia. Jesse Pineda. Andito na naman. Wow. Pedro Boy Nandigo sa Botsokoy Grabe, Planas. kusugas sa 55. Sa bola ng Lumlawan. Bibigyan ng isang Bukidnon. Kimboy Pineda ng Tagum City. Ito na, bakbaka na ito na Max. Amboy Aparcon. Michelin Rivera. This is a battle of 16 ikalima lap. na. No, 16 lap tayo. Ikalima na. Laban kung laban. Wow, ikalima na, Michelin. Kiba. Grabe, 250. Break away lang 250 bay. Nagway na 250. Umuusok. Umuusok, 250 cc. 250 na. Butangan na kung lima, 255 na. Ayan, Michelin Rivera. Walang wala. The race track is red. Namumula ang racetrack. The race Namumula. track is red. Isa lang ang blue. Only Amboy Aparcon ang Ito blue. na naman si 250. Wow. Irangrang ang Grabe. mais taas ba no? Nakarangrang perti, nakarangrang sa taas. Anton Cortez. Jesse Pineda. On second. Galicia, Diara Perez si Bibilio. The PB Monkey ng Bukidnon. Philip Bibilio. Mitchell na ikaw pat. Uy. Michelin Rivera, ikaw pat na. Nakuha si Kimboy ni Michelin Rivera. Yes. Wow. Gusto mo siya? Grabe, nag-iisang 250 ba? Sige, walang problema. Standby. Sige. Walang problema. Nag-iisang 250 na mamayagpag dito sa Asuncion. 16 lap din mga pare ko. 16 lap. 16 lap po ito. 16 lap. Naana po ng 250 Rumaragasa. Wow. Anton Cortez on second. Bibilio on third. Michelin Rivera, ikaw pat. Grabe. Botsokoy Planas na mamayagpag. Okay, Last wala two pa rin laps. pagbabago. Umuusok pa rin ang 256 eh. Grabe, break away ng 250 bay. That's followed by Anton the Bullet Cortez. Cortez on second. Philip Bibilio, the baby monkey ng Quezon Bukidnon. Then, ikaw upat, Michelin Rivera. Ikaw upat, Michelin Rivera.
Sayang Michelin sa wave lang. Honda ang kulay ng ating red, ang kulay ng ating race truck. Namumula ang race track, namumula. Only Amboya Barcon blue. White White flag! Danger boy ng Digos White flag Buanas. na, white flag, white flag, white flag. Ay, Okay, napalo. announcing the arrival of Kagawad Arvin last lap. Almeida Sr. So, Last lap. okay, may nakaabot pa kanina. Last lap na guys, last lap. Okay, still on the lead. Botsagoy Planas. 250 lang ang paunday, no? Then after the bullet Cortez. Alright, for the Bochekoy second one. Planas! Champion! Champion! Grabe! Whip it to the left. Whip it to the left. Champion! Second, Anton! Grabe! Okay, una, Botsagoy, dos, Anton Cortez, tres, So, Bibilio. the baby monkey ng Bukidnon. And then, so third overall, it's Michelin. Timoy Veneda. Kumatoy, plastada mga higala. Champion! So, Botsagoy. salamat. Second, Anton. Awarding na ta. Third, Michelin. Awarding na ta. Second. Ay, tulog ng flag.